Hnub 13 hli xyaa 2021, tsev kho mob Nghĩa Lộ tiav qhov uas phais tau tus me nyuam ntxhais 9 xyoos nyob rau lub zos Mù Zes ntawm Heej Mù Cang Chải, yog Nyab Laj teb, uas tau raug ntoo nkaug. Tus niam thiaj li qhia tias 5 teev ua ntej nws coj tus me ntxhais mus ua teb, tus ntxhais thiaj li nrov toj li mam ntsib xwm txheej no. Thaum tus niam thiab txiv coj tuaj txog ntawm tsev kho mob, kuj raug me ntxhais no lub nraub qaum mus txog nws lub ntsws los ntshav thiab tseem tab tom chob tus ntoo rau nws lub nraub qaum uas mob hnyav heev. Vim nws lub hnub nyoog tseem yau, nws lub cev los yuag thiab, ho tus ntoo chob muaj 5 centimet rau hauv nws lub cev. Tus ntoo ntawd tseem qhwv ib daim ntaub mus rau hauv nws lub cev, yog nws lub ntaub tsho. Yog li cov neeg kws kho mob thiaj li sab laj es yuav phais nws qhov mob tam sim. Lawv phais dhau 4 teev thiaj li rho tau tus ntoo no los. Tus ntoo zoo li daim duab uas nej tseem pom saum daim video no. Tam sim no tus me ntxhais Hmoob no tawm tau ntawm kev mus txaus ntshai lawm. Nws qhov mob tab tom qhuav thiab yuav zoo zuj zus. Tam sim no nws tseem nyob ntawm tsev kho mob Nghĩa Lộ kom tos nws tus mob zoo. Yog li, peb Hmoob thaum coj me nyuam mus ua liaj ua teb yuav tsum ceev faj rau lawv thiaj li tsis ntsib qhov xwm txheej li no.